Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay basa ti Isaya, Kapitulo 41, versikulo 10. Di kay agbuteng, adaa kada kayo, siyak ti Diyos yu. Di yu ipalubos nga damang butbuteng kada kayo. Papigsaan, kan tulungan kayo, salakniban, kan isalakan kayo. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y drama tayo. Dala, kinapudno ken biag. Anyamutan ni nanang. Kung naasublian nak, maging gaita, awan pa'y laang. Mabisi na kun. Malong? Apay ka ding agsangsangit ka. Kan anyat aramidam ditoy. Agmay may sakamat. Kasanumat ngamin. Imba tinak-tinak ditoy. Kung naasublian nak, tadabit papanan na. Maging gaita, awan pa'y. Anya? Balong, babalin ka di ama-amuan, tinagan mo. Philip. Tinasayat, amay ka. Sumurot ka kanyak. Intabit mangan. Amangan mo mabisin kan. Awanan ka itibain! Manang, pakawanan ako ma. Amo kami na dyan kabaalan ang maipayan iti napinta sa masagbayan ti anak ko. Iso ana aramid ko ti kasjay. Ti ko namkit di. Adayo anapatpatagkan ka ti kadendenam ita alalaki ngam ti bukod mo nga anak. Kasanulangan, no adda itan nga katang-katang iti dila kumpurmiditan ti anak mo. Hanyat klasim nga ina. Itatanal pasta na nangan. Mabalin ka di ama-amuan o kasanot ka sa sadyo iti biyag? Marigrigat kami laang, sir. Kasta? Bunigayam. Nagiti dadakkel mo ngay. Anya trabaho da? Ti amak, nabayag na pimusay. Sigun iti inak. Pimusay ti amak, gapu iti sakit iti puso. Timot inak, may sa dishwasher iti may sa restaurant. Ngay sumot tinagam amuan da iti may kadwang asawa na. Adala man ti rabi nandiyak pa'y makaturog. Kumusta nga tamo ti tanti anak ko? Iti nang ibatsakan ko ana. Makonkonsensya ak lakot nga rod. Ngamawan mo't maaramitak. Kisha, mahal. Saan ka kadi pa makaturog? Saan pa'y matgayam anak katurog dahi ti aday ti abay ko? Adda ka di pampanunutam. Kunak no nakaturog kan, saan pa'y matgayam? Itay-pay lang amin apalpaliiwan ka. Maipapan ka di iti anak mo, ti pampanunutam? Kinapudno na. Makonkonsensya iti panangibatik kan kuha na iti igit ti kalsada. Kan anak ko ni Philip, iso adidak mababalaw. No kasta nga rod, agpili ka kada kami atwa. Siyak ka di, wano dayjay nga ubing nga awan serserbina. Oo na yan. Nakakaasimot gayam dayjay nga ubing. Iti panangadal ko iti sitwasyon. Inabando na ti inana. Tapay kat adda na ipasurot ang nakasako abag akawos na. Mala. Manipod ita. Dituyan balay nga agnaed. Tapno di mo't nakakaasi. Uwan manan. Kat agyaman ak ta maawatam ti desisyon ko. Apay ka ding agsangsangit ka, Philip, nako. Ada ka di rikrik na, Kailiw kunti inak. Kaya't ko kumama kita. Ay,
Di tay matammo no sa dino ti ayan na. Ngam sana bali. Addan to panawan a makitam ti inam. Isu ati ka nagsangit akasta. Sumurot ka kanyak. Pantapasyaran ti may sa kadagiti kumarek. Tayam amo ka. Tapno umado ti gagayim mo. Manang Irish, si kagayam ti akin tarakan kadagito'y rabbit kan kalapati. Wan Philip, sika, ada ka di matarakan mo arabit, wano kalapati? Awan nga rod. Isu akay kayat kong umay dito'y likod ti balayo. Takay kayat kong amin idaaboy-buyaan. Wan gayam, kayat mo ka diti sumurot kada kami nga apan makimisa inton Domingo? Una, kayat ko launay. Ngamin, ijay lugar me. Man-mano kami ang makimisa kan ni nanang. Ngamin, adayo ti simbaan. Sana bale, taas si dagmat ti simbaan ditoy. Filipio, Rabin. Di ka kadipay mapanmaturog. Kanya turasan. Madamdama pa'y biit, uncle. Palpasak pa ito'y homework ko. Apay, di mo kadi mabalin nga ipabigat tapno makay na nakamatan. Sabado nga mininton bigat. Kat aldaw ti pa nagtatrabaho. Isupay mo't ati maitulong ko kada kayo. Nalang rod. Basta di ka unay agpuy-puyat, wan. Naibaglagit din, ta saan nga agimon ti kaanakak ni Philip. Wan nga rod ading ko. Madlaw ko kat naasidag tirik nada iti tunggal maysa. Kasladag kapsat. Oh, kumusta mo't nga taitang ti inana? Di naman lang ta malagip ti anak na binaybayan na. Talaga kit di nga awan konsensya na Agasam, anak na mismo, insukat na lang itinaulpit a lalaki. Ay na, inton dumteng to ti panawan, kat agparang dayjay a babae. Ibagaktukan ko na, nga awan karbangan na iti anak na. Ura siya, jak kabala na mapukaw kanyak ni Philip. Gaputa na patigan kanyak. Hanggang nanyan tuman ti pangadeng na. Awan maaramidan tayo. Sabagay matkit di Anya, imay kalaang dito'y tapno dumawat ka iti bagas? Awan nga minan maisaang kumanang. Iso pa nga asim ko matapabuludan nak iti uray 2 kilo laeng. So katak tumatlaang inton maalak ti tangdan ko anak igapas kada namin kay. Kat, tinangiso katam nga iti anak mo, amay kadwa nga asawam. Kunak man no iso timang biyagken ka. Mapanmot amin iti sugalan ti kwartana. Iso nga awan maiyaw-awat na kanyak manang. Makitam ti bunga ti inaramid mo ita. Sa ita, iramraman mo pa'y dataw iti parikot yu adwa. Kat ti anak mo, di mo man lamalagip no anyat kasasaad na ita. Nagawan ka ta panunot mon. Nakasagana ka ka din? Unmanang, intan tama nga numalaha daw ta. Sapay masapsapa ti time tayo ita. Sana kas idi elementarya tayo. Nga 8:30 ti time tayo. Naimbag nga rod ta grade 7 kan. Addan kagiddan ko amapan iti eskwelaan. Sana kas idi amay maysak amagmag na ken agawid. Una, taina-una ka iti may sa tawon kanyak. Ngam no aggraduar kanton, may sakto mo't na magmag na. Among Philip anak, maragsakan lang unay parakin ka. Kaputa malaksid anagagit ka, nalaing ka kano iti klase yo. Iso nga igaad mo kumalat ti agada, tapara mutlakan ka na ita. Unang kel, ket agyaman ak matunay kada kayo, kada antidona. Tauray di dakap kapin nasayaat kayo launay kanyak. Siguro, no didak idi nakitang agmay-maysa, itinang panawan kanyak ti inak. Agkatang-katang ak kumaitan. Di mo pampanunutan day jay, anak. Tinapatag, anda kay tinasaya at akasasaad. Natalgad ka, itayan mo ita. Amuyo ka di angkal. No idi, kat aglading itak, gapu iti iliw ko iti inak.
Ngam no panunutak ti kasasaad ko ita. Mariknak ti gurak kan kwa na. Ngamin, imbag pa iti sabali at tao. Tay bilang dak, akas kamang ti pamilyada. E dinto ta mismo nga inak. Di nak man lang may sakit. Nukas di aparigatan nak, ti may kadwa nga asawa na. Kumusta nga taitan ti anak ko? Malagip nakpay nga ta. Sa bagay, pudnumat nga minti ko na di kabsat ko. Awan sir-serbik na ina. Tain sukat ko ti sabali ti anak ko. Agbababawi akitan. Gapo iti dakkel ang nagbasulakan ko, ana. Tila ko makabsat kung tinangibadyakan ko, ana, idi. Tapno makit-kitak pa'y ngaging kaita. Ang namita, diyak ang munog kita kaming tupay. Ay, Kisha. Ama, Anyat sang itam dita. ada kamat gayam dita. Harumuar ka dito isilid. Taplantya am ti polok kan pantalon ko. Adda papanak kat isut usarag. Darasam, jak kayat tinabuntog apa naggungunay. Anya, Kasta nga ro kinakunana, hindi kinasaritak manang. sa bagay, anya ngay nga rod, kat adamot rik na ang masakitan. Nang runa, kat awan amuna itikas di a plano ti inana. No pay kasta, masapul mutla ang akanayon a palagipan, tapnusan nga agtalina at tigura iti kaunggan na. Sapay di nakabisado ti dalan nga agturong iti lugar da. Ta saan ka noonay nga ikuy-kuyog ti inana, no kasi nga dapapanan na. Tano lakit di kayat na, intayo ipasyarit kayan da. Tapno sarongkaran na ti inana bareng adda pa ijay. Uwan nga agpaiso, iti kasta, mamuan na, noan niya ti kasasaad ti inana. Uray binaybay anti inana. Anya ti ammo tayo. No babaen ti panagparang nakin ko ana. Kat makaamiris ti inana. Kat agpin na kawanda. Anti, adda kayo matlagayam dito'y fish pond. Wan, kitkitaag no adda mabalinan at iliwan kadagiti tarakan tayo at tilapia. Makasidsida ang ngamin iti sinabawan at tilapia. Oray siyak nga ro, Dante. Kaya't ko kumamot ti agtiliw iti itunok. Ngamin, nagtungtong kami kanimanang Irish. Ag-bonfire kami inton rabii. Aginudo kami, tanalamin. Kaya't ko kumamot tan nga bandag iti gagayem ko. San abale, tas agpaminsan laeng. Ay katuan awan parikot iti dayta. Ala, umay ka, tulungan na kang agtiliw iti tilapia. Sige, Ante. Amuyo, Ante. Hindi adda pay lang iti sidong ti inak. Diyak maaramid dagiti amin akayat kong aramiden. Ngamin, tunggal garaw ko. At daday di alalaki amang sipsipot. Ultimo panagayayam ko. Pawilan na. Tatila ang kayat na ti matungtungpal. Katimot inak. Kaslawan laang kan kwa na ti makitkita na. Ala, sana bale. Tinapatag ita. Nasaya at ti kasasaad mo dito eh. Sino kayo kadi? Kumusta kayo, nanang? Nanang? Kunam kanyak? Wan, Gaputa day tatipon na. Saan ka di, nanang? Philip, anak ko. O nanang. Kasta dagiti paspasamak itinaunday a panawan. Naibaglangan. Dati nakakita kanyak itinaydingal daw. Kat may sakadag iti addaan itinabalitukan a panagpuspuso. Kat imbilang dak. Kas kamang ti pamilyada. Pagyaman ako na dayta, anak ko. Kas na kunayo, nanang. Nagbalinan ang naulpit kada kayo ti may kadwang asawa yo.
Saan laaday ta? Gaputa malaksid a sugador. Nabayag gaya man asap-sapulan dagiti panakabag iti lintag. Gapu iti kaso na panangila ko kadagiti maiparit nga agas. Uwan, Philip, anak. Nalabit ana ipalubos akas to iti mapasamak. Tano saan? Amangan no pinagbalinak ni Uncle Buds a pasurot na. Kat agkadwa kami itan iti pagbaludan. Anya na nagsaya at nagititimakter kas pamilyam. Tayo suda ti pudno anang ipatagkan ka, anak ko. Baliwan tayo ti mangrugi, nanang. Surutan tayo ti sursuro ti Diyos. Tapno nasaya at ti pagbanagan tayo. Ti kinakurang iti pamati, isot mangidoron iti tao ang mga ramid iti maikaniwas, kat aramiden na ti ipagarup na nga umno. Iti sabali a bangir, nasken a lumasat ti tao iti nasakit a wagas, tapno mailisi iti pagpagadan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok dito'y drama tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.